Kopivosian do dongosuab do tadau kotohu ko vahu do vuhan ko-11 toi ko November tobpinai ngaavi. Osogit iti id Mae Sot iti do id tatadan do kohominan do bisop diti nga kivaa do pokitanan ku di suta di baino tu kivaa nokito ku do hian saiba do hamin ku do tadau di baino tumimpuun do mongomot tu naansak no dia paai, okito dia paai dia. Naansak no di paai diti. Om tungag sompo di kosou di baino om ohisou no. Om naansak no bo. Om tumimpuun no di tuhun iti do mongomot. Om iho no nokito ku suab di baino. Iti nopo nga tuhun do Myanmar bo iti. I pakalaja ngaavi doid danau om paai di tuhu di sanganu do paai toi ko danau diti tuhun do Thailand. Nga suon toi ko mibaagi do asil do kumaa do tuhun di iti ti, itu tuhun do pogiada Myanmar iti nga id Mae Ku toi ko Mae Sot ti nga id pibohitan nga ogumu. Om siho nga kumalaja om avasi bo intai pogi siho ti. Naansak no dia paai kangku daa. Om tuhun ngaavi di Myanmar iti mongomot no di, ohisou no di mintai pogi. Nah, kitanai ku do mongomot no di siho nga lahan nopo diho do mongomot nga moguno diho do sasaad. Moguno sasaad kan ya. Nah, kan pula lah diho do mongomot do paai. Nah, timpuun no. Naansak no dia paai do baino. Nah, timpuun no dia no komozon do mongomot. Nah, miaga di poguhu nopo gia nga mongomot nopo nga momoguno do linggaman. Baino nopo di iti nopo nga momoguno do sasaad. Om iti no tadau koiso do tumimpuun siho do mongomot kangku. Tia tana bino hidagai iti diti nga miaga ofis do bisop iho hamin. Duti tia pokito sogo tia samaping komozon di dovi do dapuan. Nga dagai do kumoduvo nga naansak. Nga manau sopo. Iti ana pati nga tana di kobohi ga dagai kan. Tumimpuun nogi siho do mongomot. Au po nokuo ti diti nga popokito ku nopo diozu do naikot giningo do songian kokito ko do paai di naansak ni. Nah, kada ko kukuai tobpinai ngaavi, tia nopo ti nga takan ku iti. Manananom zou do sayur-sayur kamai dia ka tinginotuan ta. Ako suni no. Projek do savo homi kominan bo. Nah. Tata. Anau no di. Burge kasang ti. Anau no di. Nonodo sikit do komozon tatakan mo. Nga popokito zou diozu dio iti danau, iti paai. Nah, tai pogi tobpinai ku ngaavi. Id toning do dapuan do kumoduvo dagai. Nokohisou no konio. Naansak no. Om tantu nopo do tumimpuun no di do komozon do musim mongomot. Paai do Thailand nopo diti nga paai komozon do paai do Siam, ongid bo iti konio. Tai pogi. Komozon au okuang toi ko au zikoi mosikin diti do paai. Om tantu no do au apagon bagi paai diti. Tikid vuhan sabandu-sabandu mohi zikoi do bagas. Tantu nopo do au apagon tu. Tia do puan gumuluvo do bisop. Om do tia pibohitan, pibohitan ni, pibohitan do tana dagai ti. Om kiwara pai. Kami tobpinai ngawi. Iho no komozon do i kobilangan kamai di bohoni. No, i kaginazo diti na. Tiki toun iti no toun kotohu ku no do mintong diti. Do monimpuun do mongomot no di siho diti. Om iho no togingo doid kakadazan diti. Songian kokito tokou do songian no mongomot di siho. Om kohiis o ginavo ku nogi tu anangan iso no pogi nga guminazo doid kouzu-uzuvo miaga diti di toun 60, 60. Nosoihi hai do hamin dagai dihod kampung Pinapakondis do baino, Pinampang di Poguhui, Sugud ngawi dino Limbanak, Kampung Mang ngawi konio. Nosoihi i gai do hai do pai, pai nopo huku wong. Onggo nopo nga pai nopo hai di Poguhui om. Ino do au mosikin tokou do vagas hai di Poguhui. Tu tuhun o Kadazan nopo hai nga mobubuvat. Ino di do tiki toun kiva do kalamazan do tadau Kaamatan. Ngoni tobpinai ngawi. Nga baino nopo di om siou tu au dia pagat tuhun o mananom om okuang no di tuhun o motugad o mobuvat do baino. Nah, ino di. Kiva di do komozon doid Malazu do krisis, kamai di krisis do okuangan do vagas. Nga do iti nopo nga au miho okuangan tu. Tiki toun ingkaa iti. Hansan nopo ti tihombus. Kakal kokito tokou tuhun tokou diti do manananom mongomot tiki toun. Kakal no kopiangku tokou diti tobpinai ku ngawi. Tadau di baino, timpuun tadau di baino do komozon noikot no di nasak, naansak yo pai om. Maan no di diho moto kotohuadan.